Hai, selamat datai ngagai program Kunsi Penemu begulai enggau Aldrich Hivens. Ba dalam program tu, Aldrich deka bekunsi enggau peninga enggau peminat mayuh senentang pekara peranan peminat ngagai industri muzik tauka karya-karya seni ke digaga penyanyi, bala raban komposer, bala band ba menua kitai Sarawak tu. Nyadi peminat, tanpa peminat semesti iya kitai nemu cherita tauka lagu tauka artis nadai ulih angkat enti nadai bisi peminat ke nyukung pengawa sida iya tadi. Nadai bisi orang nge-share, nadai bisi orang bekunsi ke lagu, nadai bisi orang ka karaoke ke lagu sida tauka meda cherita sida iya, nadai bisi orang ka nyerauh meda sida iya maya sida bisi show, datai support. Nyadi peminat adalah penting, chukup penting ba dalam siti-siti pengawa kelebih agi pengawa pemerindang. Nyadi nama ke deka dikunsi Aldrich ngagai kita semua iya nya nama ke bendar iya sumbangan peminat ngagai penyanyi. Tauka artis. Sumbangan nombor satu, sida iya tu tadi ke ninga lagu, ke mendingka lagu, ke minat pengawa penyanyi tu tadi tauka lagu penyanyi tu tadi ukai semina laban bisi mantup dalam pengidup sida tang mega iya bisi sangkut paut dalam ngemansangka idup siku-siku. Lain orang lain ti ke minat, bisi ke minat rock, bisi ke minat dangdut, bisi ke ke minat EDM, DJ, bisi ke minat balada, mayuh macham. Laban tu music is universal munyi ko orang. Enda semua orang minat siti-siti genre. Enda semua orang minat jazz, enda semua orang minat dangdut. Nya penemu um Aldrich lah enda nemu bagi kita. Laban Aldrich sebagai komposer nya ke kebuah Aldrich ngaga mayuh jenis lagu. Um bisi ke rentak baka bajik, bisi ke berentak baka aku nemu bedau alah. Mayuh macham genre. Nya enti ditanya orang Aldrich tu tadi minat genre nama? Rock ke, balada ke nama? Senentang nya tusah mimit Aldrich ka nyaut tapi utai ke ulih dipadah Aldrich enggau kita semua, Aldrich minat ari segi nama ke batang endar ke ka disampaika Aldrich ba dalam siti-siti lagu. Laban lagu tu sempama baka cherita, baka surat cinta tauka surat pesan kitai ngenataika pesan deh. Pesan nya penting ba Aldrich. Enti pesan nya tadi nadai bisi tuju, nadai bisi kulu kili kebuah kitai ka ngenataika pesan tu deh sigi enda digaga Aldrich lagu mensia nya. Laban setiap siti lagu ke digaga Aldrich tu tadi bisi maksud iya ti dalam, ti tersendiri. Nya nyadi ke ka dipantai ba enda terang-terang dimadah dia. Nya semua begantung ngagai kita ke ninga. Baka ni kita muka ati kita, baka ni kita muka runding kita. Engka jaku Aldrich tu tadi kelalu dalam, tusah ka dipaham. Tang nya meh tadi, bagi orang ke enggai berunding, enggai mikir, enggai ninga ngena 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 ati dalam agi, enggai muka mata luas agi, telinga enggai entu ninga enda te naka nya aja ti kebacha. Naka nya aja meh temu. Nya meh kadang-kadang engka lagu ke digaga Aldrich tu tadi susah ka dipahami. Tang asai ati kita baka ke bisi dia tang enda nemu nama. Ai nya meh iya. Pia mega enggau lagu-lagu orang bukai ga, chara penulisan enda sebaka iya. Laban setiap siku kitai bisi matlamat tersendiri. Baka enti Aldrich empu, matlamat Aldrich sigi nadai bukai, sigi ka ngemansangka bansa kitai tu. Okey, nyadi siti da agi um chara kita peminat ulih peranan kita sebagai peminat iya nya nyukung. Okey, nama maksud nyukung tu kena? Nyukung, oh sukung laban bisi artis kesayangan datai belagu. Bisi uhh lagu baru keluar, oh sukung beli. Meli enti nyukung tang agi meli cetak rompak agi download enda kala meli original enda kala ngena meri duit nadai kala bisi meri penguntung pulai ngagai penyanyi artis ataupun sub band nya tadi penyukung tau dikangau penyukung enda ku enti masa nya penyukung enti enda ngundi penyukung ka nyema jaku enti oh nyukung ku nyukung ku sida tu tapi baju nadai ngena baju sida nya contoh ngagai Stadium enda nyukung pasukan main bol tu tang enda ngena baju Liverpool tauka Manchester United ke main tu tadi Sarawak ngelaban Indon baju Liverpool ataupun baju Chelsea dibai kia nya salah amat penemu nya. Enti ba menua orang putih menua Eropah din endun datai ngagai stadium Manchester United lawan enggau Chelsea endun ngena baju Arsenal asai ku kena rekak orang. Nya salah. Nya bukai nyukung nama iya nya ngemeli enda enda sama enggau dalam industri muzik kita tadi. Enti nuan nyukung Sema jaku ah ni bejauh lah ngena um Aldrich empu. Hivens nyukung amat kita minat sukung tang kita enda share lagu kita enda subscribe channel Hivens Record. Kita mina meda video tu tang kita enda like. Bisi ke like bisi ke dislike bisi ke nadai nge like enggau dislike. Komen pun nadai. Subscribe pun nadai. Tang. Lebuh begiga ke utai ba YouTube, oh type nama Hivens nemu betul eja. Minat. Rindu. Sampai betulis ke lagu, betulis ke lirik. Sampai um bisi bisi ngaga bisi bisi buku nota nak lirik lagu-lagu Hivens. Sampai ngaga ayat, post. Tang nadai subscribe, nadai like, nadai komen, semua nadai. Nyukung nya deh. Nyukung belalai. Ngai dipeda nyukung. Tau dipadah penyukung? Enda. Ok. Ke penting nya tadi kedua tu iya nya Aldrich mesan ke ngagai semua kita ke ba luar din ke bisi meda video tu ke nyukung pengawa Aldrich sepengelama tu ari lagu aku nemu bedau alah enggau semua. Tulung meh. Tulung meh ngagai kita semua. Au. Bisi subscribe ba baruh nya warna mirah tulisan. Subscribe. Terang. Tekan. Tetekan aja. Nadai makai duit, nadai ngambi duit kita. Nadai bisi virus, nadai ngasuh jai Facebook kita tauka YouTube kita telipon, nadai. Subscribe tu tadi melanggan. Enti dalam bahasa Melayu langan. Langgan, melanggan, subscribe erti kata tadi kita rindu ke content ke diberi Aldrich, lagu ke digaga Aldrich, video ke dipantai ke Aldrich, kita minat, kita kita suka. Nyema enti Aldrich bisi mansut ila dudi hari ila pun kita giga. Tapi lebuh Lebuh Aldrich bisi mansut ke nya, kita lubah bulih information, bulih kira baka macam bisi utai baru di post Aldrich. Lubah engka sebulan dua bulan setaun kini bisi ke baru nemu lagu baru diatu. Baru kala ninga lagu Bedau Alah taun 2019. Pechaya enda? Bisi baru ninga. Baru iya ninga. Nyadi kita sebagai peminat, peranan kita penting. Kita bila kita subscribe, kita madah ngagai diri empu bahawa kita support nama ke digaga Aldrich Aldrich tu tadi ataupun artis-artis tu tadi. Nya penting. Meri artis-artis tu semangat baka Aldrich meri Aldrich semangat, subscribe Aldrich niki, like Aldrich niki, dislike pun niki, nadai milih dislike ni ku kita laban lain orang lain minat, lain chara. Engka dislike tu tadi like ko iya, like tu tadi dislike ko iya engka kia kini tauka bisi orang sigi te saja dengki iya minat, iya minat pengawa tu tang iya enggai meda sida tu berjaya baka chunto baka nama ti gaga Aldrich tu tadi. Minat iya titih belama. Tapi dislike nama hal laban ba penemu Aldrich engka iya ka nyadi baka Aldrich ke ba ditu ke bejaku dia tang iya enda ulih nya meh iya dislike nadai gawa nadai Aldrich nadai Aldrich nganu enti ka ulih belajar Aldrich ka sanggup ngajar ngambi kitai semua bela sama mansang nya meh guna iya tadi peminat enggau penyanyi artis public figure baka Aldrich empu Aldrich ka kita mansang laban kitai semua sama siti menua. Nadai orang bukai ka ngemansang kitai tu enti ukai kitai empu. Amat? Nya. Nyadi ketiga, um, pasal selain daripada belagu ke lagu nya, share lagu nya, komen lagu nya, kita mega ulih baka request lagu nya nyema kita bisi ninga ba radio, bisi jaku pesan ke ba ba YFM tauka KSFM, bisi DJ minta nama peminta kita, kita tau telefon tauka komen ba ba Facebook sida iya minta lagu tu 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 ari sanu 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 tu laban kita rindu ke lagu tu sanu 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 tu. Enda enda bebayar utai nya laban sukung ari kita peminat penting. Kami sebagai pencipta lagu, komposer, penyanyi, band, kami mina ulih ngaga karya seni nya. Ukai ke kami empu, kami ngaga nya tadi lalu dikunsi enggau kita semua ke ba luar din. Lalu enti iya bisi nyangkut ba kita minat kita tadi nya. Nyadi enti ulih kita meri sukung enggau chara request lagu, minta lagu daripada DJ DJ radio tauka ngepost lagu nya ba Facebook kita, social media kita tauka kita cover lagu nya kini. Nya semua memainkan peranan yang penting. Nyadi ingat meh peranan kita sebagai peminat. Laban peminat tu tanpa peminat enda ngerembai pengawa kami tu. Baka Aldrich tu. Kita nyadi kebuah kami tu tadi ulih mansang. Nyadi nya aja ari Aldrich kena episode kali tu. Kunsi penemu. Salam sayau ngarap kita semua gayu guru gerai nyamai udah gawai tu tadi. Lantang senang belama lalu ingat meh nama kebuah kita ngepun ke utai ke dikerindu kitai. Nyema kita down ingat baru sapa diri kitai. Okay peace yo. See you when I see you.